that I'm feeling so sad. I long to try something I've never had. Never had no kissing. Oh, what I've been missing. Love a man, oh, where can you be? Sarah Vaughan is my favorite. Sarah Vaughan es mi cantante favorita. The night is so cold and I'm so all alone. She tenía el registro más increíble de todos los cantantes de jazz. Era extremadamente sofisticada armónicamente, de la manera que lo fueron Charlie Parker, Dizzy Gillespie, todos los demás instrumentistas del bop. La gente cometió el error de llamarla operista y decir que si ella quisiera, podría haber sido una cantante de ópera, y creo que no lo entendían. Tenía el registro, pero no tenía ningún interés en ese tipo de música. Todo el acercamiento al fraseo está mucho más orientado alrededor de la iglesia y alrededor del jazz. Can be like a heavenly dream. El tono de su voz, la riqueza de su voz, para mí era de otro mundo. Me estremezco cuando oigo a Sarah Vaughan. Strange as it seems. Te llega como no podrías imaginar. Es otra de esas vocalistas que puede estar junto a un instrumentista y comunicar con tanta destreza y con tanta claridad como cualquier instrumentista de su época. Sarah Vaughan se veía como un músico más que como una cantante. Era una pianista dotada. Y cuando cerraba los ojos en el escenario, decía que podía ver y cantar los acordes que podían improvisarse en el piano. Los músicos la adoraban por su tono perfecto y sentido del ritmo, su sofisticado oído para los cambios de acordes y su increíble voz. Podía cantar cualquier cosa, desde soprano a barítono. Al principio la llamaban Sailor, por la riqueza de su vocabulario y su afición por pasárselo bien. Más tarde fue conocida como Sassy. Sassy, dijo una vez Dizzy Gillespie, puede cantar notas que la gente ni siquiera puede oír. The way you wear your hat. The way you sip your tea, the memory of all that. No, no, they can't take that away from me. The way you're armónicamente, melódicamente, esta mujer puede hacer cualquier cosa. Siempre fue una indagadora. Notas cuando está disfrutando totalmente de su música. Escuchas la complicada relación con las letras, la forma de distanciarlas a menudo, tocarlas, parodiarlas, pretendiendo olvidar las palabras, las cuales no estoy convencida de que siempre se olvidara y lo sustituyera por cualquier cosa. Creo que todo eso demostraba una cierta aversión hacia los límites de la canción popular, como haría un músico de jazz. The way you sing off key, key, key. The way you haunt my dreams. No, no, can't take that away from me. Can't take that away.